Арсаул ақыҭа ахадара ахыбра аҿаԥхьа Аԥсны Ахада изыԥшын Гәдоуҭа араион анапхгара аусзуҩцәа, аҳәынҭқарратәи араионтәи аорганизациақәа рнапхгаҩцәа, ақыҭа актив. Иара абраҟа ақыҭа ахадара ахыбраҟны имҩаԥысит аизара. Уи аазыртыз ақыҭа ахада Анзор Сақаниа иқәгылараҿы иааркьаҿны идеилиркааит иаҳаҩсыз ашықәси ҳазҭоу иахьатәи амш аҟынӡеи ақыҭа аҟны имҩаԥго аусқәа ртәы. Иааидкыланы урҭ ауаҩы иблаҿы иааиртә иҟоуп. Убас ақыҭа мҩақәа ирыгу-ирыбзоу ҟаҵоуп, ихҵоуп ацҳа ҿыц, имаҷымкәа аусурақәа мҩаԥгоуп ауаа ӡыла реиқәыршәараз, иԥсахуп афымца трансформатор. Аха иара иажәақәа рыла иҟаҵатәу макьана даара ирацәоуп ауааԥсыра рыбзазара аиӷьтәразы. Убас ақыҭауаа Едик Смыр, Грант Буиуклян, ашколқәа реиҳабацәа Алик Сефериан, Фиала Оҭырба уҳәа рықәгыларақәа рҟны ирҳәеит ҳаблақәа рҟны аӡынразы афымца амчхара шылаҟәу, аԥхын аан акәзар, џьара-џьара зынӡа аӡы шырмоуа. Аҩбатәи ашкол аиҳабы Алик Сефериан аҳәара ҟаиҵеит ашкол ахаҿра арҽеиразы ацхыраара ҟаҵазарц. Араион ахада Руслан Ладариа иҳәеит, ииасыз аамҭа анеиԥш иахьагьы ақыҭауаа ацхыраара рыҭаразы ирылшо зегь шыҟарҵо. Ақыҭауаа рҿаԥхьа иқәгылаз аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба еизаз агәра диргеит аҳәынҭқарра анапхгара ақыҭауаа рыпроблемақәа рыӡбара есымша ахшыҩзышьҭра шарҭо. Акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы Беслан Агрбеи аҳәынҭқарратә еилакы Амшын Еиқәа афымцамч аиҳабы Беслан Басариеи ирыдиҵеит иҟоу апроблемақәа ҭҵааны иаарласны аусурақәа напы ддыркырц. Анаҩс аҳәынҭқарра ахада имҩахан Абӷархықә ақыҭахь. Араҟа Рауль Ҳаџьымбеи ақыҭауааи реизара ааиртит Абӷархықә ақыҭа ахада Роник Шамба. Ари зызку анхацәа чашәоуп. Приморски дыҟан, уантә ара дааит, арантә Аҷандара дцоит, анхацәа дразҵаауеит, драцәажәоит. Абриоуп иахьа ҳқыҭаҿы аизара зыхҟьоу. Анаҩс аизараҟны иқәгылаз ақыҭауаа Владимир Килба, Заур Мышәба, Ваниа Аҟалӷьба, Лиосик Аҟалӷьба аҳәынҭқарра ахада рқыҭахь дахьымҩахыҵыз иҭабуп ҳәа иаҳәо аҳәара ҟарҵеит ақыҭауаа ӡыржәтәла реиқәыршәара аиӷьтәразы. Рауль Ҳаџьымба иакәзар, акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы адҵа ииҭеит иаарласӡаны абри апроблема аӡбара инапы аиркырц. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Гәдоуҭа араион ахь иусутә ныҟәарақәа хиркәшеит Аҷандара ақыҭан. Араҟа активи иареи реиԥылара иалагаанӡа ашәшьыҵәрақәа шьҭеиҵеит зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз Аҷандара арҵаҩцәа рбаҟа амҵан. Рауль Ҳаџьымбеи Аҷандареи реиԥылара аазыртыз ақыҭа ахада Мурадин Аџьба дазааҭгылеит ақыҭаҟны иҟоу аихьӡарақәа ртәы. Араҟагьы ааидкыланы араион ақыҭауаа ирзеиԥшу апроблемақәа роуп иҟоу. Аҩнаҭақәа зегь рышҟа еиԥҟьараӡа анагара, иажәыз афымца шьаҟақәеи ацәаҳәақәеи рыԥсахра, аҳаблақәа ирылсуа амҩақәа реиӷьтәра, аҿар рхатә уск аартраан ацхыраара рыҭара, араҟа еиҿкаау ансамбльи анапылампылтә командеи маҭәала реиқәыршәара, абри атәы рҳәон аизараҟны иқәгылоз Витали Џьениа, Валери Аҩӡба, Александр Чамагәа уҳәа егьырҭгьы. Аԥсны Ахада аизара аҿаԥхьа дықәгыла иҳәеит абарҭ еиқәыԥхьаӡаз апроблемақәа рыӡбараҿы аҳәынҭқарра иалшо зегь шыҟанаҵо. Инаҵшьынгьы иазгәеиҭеит иахьатәи аныҟәара политикатә хықәкык шамам. Ихадараны ишиԥхьаӡо ауааԥсыра ирыгу-ирыбзоу аилкаара, ақыҭауаа рыԥсҭазаара еиӷьтәра, аизара анхыркәшаха Рауль Ҳаџьымба ҳаиҿцәажәараҿ иазгәеиҭеит. Иумбар залшаӡом, иҟоуп макьана ауадаҩрақәа. Зегь раԥхьаӡа инаргылан аӡы мҩангагақәа рус, афымца лашара апроблемақәа, амҩақәа, рызегьы еиҿакны ирҳәо абарҭ апроблемақәа иаҳараӡак ргәы зырхьаау усқәоуп. Сгәы иаанагоит, урҭ апроблемақәа зегьы уахык-ҽнакала иаҳзыӡбом, аха агәра згоит, абри аӡы мҩангагақәа рус аҿы иҟаҵатәу маҷӡам, избан акәзар, иара апроектқәа рышьақәыргылара ҳаҿуп, аԥара азоужьуп, аӡы мҩангагақәа иаарласны иҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Егьырахь афымца лашаратә зҵаарақәа уи ҳарҭ иҳаӡбартә ҳаҟоуп, макьана иара ашьаҟақәа роума, иара ацәаҳәақәа роума, иҳамоу хәыҷы, ҳқыҭақәа ҳрыцхраартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥаҳҵо. Абра абыржәы ҳанцәажәоз израсҳәеит, ҩыџьа, хҩык, ԥшьҩык рхы еидкылан, абарҭ аусқәа рымҩаԥгара изалагозар, проект ҳасабла ишьақәыргылан, ираҳҳәахьеит, зныкым, ҩынтәым, ҳа иҳамоу ахәыҷы дара рҟынӡа инаӡартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥаҳҵоит ҳәа. Миллионк, ҩ-миллионк, х-миллионк рҟынӡа аҭаххозар, ҳрыцхраауеит. Иахьа, иаша азыҳәан, иҟоуп аҭагылазаашьа узеигәырӷьаша. Иаадрыхуа иахьа Аԥсны, Урыстәылаҟа ирыдыркылоит, ицоит. Ицәгьазаргьы аԥхьа аҭагылазаашьа иҟаз уажә иаҳа имариахеит. Ауаа хәыҷӡак афида роуртә еиԥш аҭагылазаашьа роуит. Лассы-лассы ақыҭауаа шәырбало? Иахьынӡасылшо макьана аныҟәара ҳаҿуп, зныкым, ҩынтәым, уи ақыҭақәа зегьы еицҿакны ҳазнеиуам, аха иахьынӡаҳалшо иахьа аныҟәара ҳазҿу иаанаго уиоуп, гәаартыла ҳаицәажәарц. Абри аполитика усқәа ҳарҟәаҵны, ишахәҭоу ала, абри ақыҭанхамҩа, аусура, уаҩҵас хәыҷӡак даҽакала ҳхы ааҳарԥшыртә еиԥш, избан акәзар, уажәраанӡагьы исҳәон, иҳамоуп амал. иара афидагьы ҳазҭо уаҩҵас иҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Аџьабаа ҳбар, аԥхӡы ҳалаҳхыр, аусқәа маншәалахоит. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.